Phung kaham, joto rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini norokni bagwi haino hai o thaio no phaiphio kha. Norokni chubamung bai, norokni hamjakmung bai, norokni chubamung manwi o Suttu Gongrai kamini Ganesh Hao Molsom. Ang thangnai 11 tarik ni salmari o December e talni o 11 tarik o ang phaiwi o nukhungni khoroksa Ganesh Hao Molsom bohok kotor mangwi kaisa mangpili tisajak tongo. O mangpili tisa thani lukurok kwbangma bono khairogwi, bono kharchuchu wngjagwi kwbangma ani account o danairok, borokno paiphlai hambai puila. Tabok phaimani hinkhe je lukurok chubamani, ani account o jara chubanairok, borokno ang nukhungni borokno hand over khaina bagwi phaijak. Tei chini Molsom hodani wngwi chwng donation khaikha, 14 tarikni salmari o thik Nitta Bazar kaisa hall o, oro jaga chwng donate khaikha, je mansak chwng bono bo chwng thansa khlaiwi chwng borokno nukhungni borok o Ganesh Hao Molsomni nukhungo phaiwi chwng borokno hand over khaina phaikha rang. Hinkhe omo hinkhe bini bwsala okra, sajla okra, bono bo chwng puila phaiphuru chwng nukya, nogo kwrwi kamo thangjak, buphang rwkao. Buphang kwrwi hinkhe mai ma chaya. Tabok bihik to Ganesh Hao Molsom to bwsaino se mwrwgo ojo. Hinkhe omono bwsala okra, yakung hamya. Belai no khairogo ang tini se nugo. Ding ta, bachalai kisa. Yakung kisa sak phaidi. Yakung hamya. O yakung hamya bai, yakung khora bai se buphang bwswk hilik na norok saimano. Buphang jara baniya khainairok bwswk kosto man. Phan nango buphang baniya khlaina hinkhe buphang rawi rang ajina hinkhe belai phan nango hai se. Haini bagwi yakung khora, bini yakung hamya. Omo to thik no, ani haino. Bini left side ni debrani yakung kaham no, ani haino. Phiya ba yang yagra dini yakung hwnkhe obo jonmoni achai phuru simi no obo hai mwtai swnamwi rohormani, tamo khaina ba kwpalo mai swijak tongo. Nini mung tamo khamo? Nirma Babu Molsom. Nirma Babu Molsom. Nini boyos bwswk no? Nini boyos? Nini boyos? 25 bosor. 25 bosor. Nwng pore pore? Poriya. Bwswk jora poriya? Class 9 jora. Class 9, bo school o? Lokhonpara. Lokhonpara na. Nini bahanjwk baron pori o na? Nwng khe tangwi ma yakar kha? Kisa omo samung tang sai. O, omo samung tangna ni. Samung tangna bagwi? O, samung tangni bagwi se yakar bo ang. Ni bagwi yakar ya ta. Acha, ai Molsom chong ni ro, ai Lokhon tei Pakon pori na. Erang mo, ai lekha pori ni twi ba, ai aji class jora pori ni mo amkan ni twi. He class 8 jora pori ya, he Maitlung kan kang pori class 9 jora. Nuta akal kham bwkha kwdwal no par kwtwi tok. Oh, nupoi le drung te na, kalang to osubida na jang te problem. Hostel no halai, hostel. Baire. Baire kwpre kwrloi ni na hi inna ta. Hostel mak na in boron yam. In boron in. In boron yam. Nwng te aji kum kama koi ta? Bwswk bosor wngkha nwng yakarmani pora? 2015 simi yakaro. 2015? Aphuru nwng yakarmani na? Belai dukha. 2015 o bo yakarmani pora. Tabok 2025. 26 phai tongkha. Belai bisi balokha ma poriya. Nukhung hamya nugwi mankha na. Nukhung hamyani bagwino nukhung chalok manliya. Buma bupha kwrwi. Nukhung kwrwi, nukhung hamya. Chanani mairung kwrwi. Richum kaham kaham painani, chumnani, kannani, o bai biyalo kwrwi wngwi. O bai yakar nangkha na. Nini mung tamo khamo kubui? Nirma Babu Molsom. Nirma Babu Molsom na. Nini yakung jonmo ni hoite se na? Jonmo ni se. Bwswk chiring abo bo hai, bwswk jora de thuk de. Thukya. Oh, aswk jora se na? Oh, yasku jora na? Ar khuk jora. Yasku jora hamya, yang chikon, omo hai khe mathok. Nwng phai khe abo aswk yakung ba hamya bai nwng phai khe abo rwka mai buphang rok samung khlai man. Buphang le rwka ma bo phan phan khe rwka ma ble buphang le. Kander bai ta. Kander bai. Omai na. Nini babu to tabok belai bohok tormani bari kha na? Bari bo. Himdi kisa nok chwng nailaina. Himdi. Chwng tabok twrwk twrwk nok sing habwi nailaina. Belai barijak, o swkangni slai teibo barikha. Go. Sukmakan. Habwi tor ya. Emana boro. Tor khe boya. Nui mankha na bohok belai no barikha. Swkangni slai teibo barikha. Tabok hwnkhe yakung tei yakrok kisa phulikha. Lukurok nui mani tabok o thangnai 11 tarik ni salmari o phaima bai tabok phaimani bwswk pherlaimo, bwswk pherlaikha bohok. Do kisa bohok phunuk sidi hwnkhe lukurokno. Phunuk. Bwkha kana kaimi ano ithama. Okhou mwkhou. Jing okhou tana. Nukha, belai barikha. Yakung rok pholi khana. Anung bo ta. Oh. Oi, ona mona na phai. Namang na nate. Othing. Okhing na, okhing. Nwng betpik nwng namak na? Oh, okhing hol okhing na? Khou mang mo, opok po mo? Oh, rak ya na? Hino norom tong ta, mane thandang tong do. Thandang tong, mane norom, rak ya. Bo hwnkhe? Okhou, tong okhou. Oh. Tong okhou ta na? Tong okhou ta. Ekdom bohok rak rajak na, ragwi tongkha. Bui tani nini thai. Mai rok to chaman. Mai chaimaya na? Mai bwswk rok chaiman. Mai opongwi de chaiman. Chaimaya na? Jaga kwrwi kha? Ekdom jwng rinda na? Mane bui nai, bui no chomsin, bai rok dokhoi. Aw. Totra o wngkha khe mai o khoiwo. Phiya ba ayang bohok wngkha khe mai lainani jaga kwrwi kha. Mane totra o do, totra bai bwchlai bai joto chwng kothok saimano, kwprap, kwkha, hwnkhe nini joto chwng mane o mui tamo sung chwng jotono chana muchungo mane okhoibo. Obo kwtwi jat de, kwprap jat de, kwkha jat de, obo hai totra hwnkhe no kango. Chana muchungo, nwngna muchungo, kaham kaham bui hai. Phiya ba ayang bohok wngkha khe pura ekdom kwplwng tongkha. Kunu chakliya. Mai kisa chamani bosa se kosto hwnkhe obo hai. Ai pen wngwi tongkha nini se. Khimani na? Waisa kwrak, waisa kepek na? Niding muding thai. Bata bachai man. Bacha maya na? Hingke khi program borok khi? Hingkha ito. Nung ik nai. Oh. Nung mi. Tolai nang roi. Nwng khi khang khe bohok kisa phano komiya da? Komiya na? Usung usung na? Ai si. Kasi kasi tu. Kasi kasi kumi kong kawang. Twi tani thai twi, twi rok tani nung man. Baka baka. Ibu baka kong joko ma covid. Jaga kwrwi ta? Jaga kwrwi. Twi bo kisa nung mano, twi bo kango. Mai bo khoyo phiya ba jaga kwrwi kha, bohok belai phatinai kha. O thangnai 11 tarik December ni, tini 20 tarik wngkha. Ang 9 din ni pore phaikha. Lukurok kwbangma bono khairogwi tongnairok kwbangma chubakha ani bisingtwi, ani o channel ni bisingtwi. Tini ang bono yak, je lukurok chukmani joratwi bono rang yapharna phaikha. Hwnkhe damang ni no mo? Atun nuphung pe bai pur na? Atun nuphung bai pur. Damang muni nom na thirang nom ta no hoi mo hoi pi na kosto no chang pi. Atun damang ki nom kai hoi pi mo. Damang ni nom na? Oh. So kai semang nom ta ki ni ar se ta. Oh, ni hoi ba ni ar se na? Oh. Norok tana muchung jang kha po, norok hamliya. Norok tana muchung jago, hamna muchung jak phu. Tabok bihik tei bwsala okra hamma hai kheno tabok ang tei ani cameraman tei ani loge borok hamma haino, chwng hamma haino bobo hamna muchung jagwi bini nokrok kiching miching rokno kaham khlaina muchung jagwi tongkha. Hwnkhe bo bini bohok tei bo bari, tei bo bari bo bohok ekdom tan tan ekdom soton jakha, mane ekdom kwrak. Singwi manliya. Nolo na? Mane o poja marjumani hilikjak mai, omo hilikjak tongkha. Ani phunga i mo am tini kunu ni hoi thaimo. Hoi thaimi. Nwng mai si chai manliya, twi si nwng manliya, hwnkhe nini bohok tamo nwng, tamo tong hwnwi nwng tamo mansok? Twi mo am ki di tu kul kul twi twi. Twi. Twi to am ki di bala ma hoi thi kami. Twi. Acha. Jakma ro dao, chima ro dao. Suja chongri lo. Khanin himo nuphung ai pormo ekdom ai ganta phut. Among ganta phut. Aril job potep tiril da. Do. Chima ro. Hitun. Ai. Kisok na ko bakan jrong di. Tui, tui mutak, ai mutak. Kuti kami wang kuthala kulom ta. Itun sa ko kawai ngan nung ka jing ka tak kuri jeng kai mak. Dip kal mang ta, kanal mang ta. No thomi atomo sadim kon dilo, jakma ro, chima ro. Ko thomi kuti kami. Koi min thoya. Om, om. Thai kuti kami wang. Muluk de. Mumak se. O. Meng ta, meng ta. Muluk de, muluk de wo te ming. Kenirsin mo haboi ka kehong kenirsin mo meng ta, meng ta. Kenirsin. Kenirsin ta. Haboi ka kehong kenirsin. O, em ba jing to ko. Tun kaima halai kehong kaima sik wal ha. O. Ni thang. O. Usi kami wang hatum ka sotak. Mul chumul bodohi. Sinin tekni ki sohi kuda. Acha. Mana apa to kisang? Kutok ketimaro. Bedang haprol. Chubanai rok hwnkhe ang mung oro jaga mention khlainai, kwbangma chuba baikha motamoti no. Chini Molsom dophani wngwi bo chubakha. Swapna Rani Reang 300 taka, Chandini Debbarma 300 taka, Gapan Babu Molsom 50 taka, Sasan Babu Molsom 100 taka, Pahari Bhakti Molsom 200, Dataram Molsom 20 taka, Prabir Kumar Jamatia 1200, tei Grohan Bhakta Molsom, Grohan Bhakta Molsom 1 taka dorka. Ratnabasi Jamatia 2000 chubakha, belai khe hambai takhukno tei darano. Ratnabasi Molsom bo 2000 taka rwkha. Karim Chandra Molsom 20 taka, tei Biplab Sadhan Jamatia 100 taka, tei Input Mohan Molsom 200 taka. Omo khe kwbangma chubaikha, tei omo khe ang obo jaga tabok Molsom, chini Molsom dophani wngwi bo chubakha. Omo khe Molsom dopha ang gotini, omo khe Molsom dophani. Omo khe chubakha. Omo wngkha khe ani personal, ani o account o danai rok, ani PhonePe, GPay o danai rok no. Omo 30 TV channel o jara donation khlainai rok local rok. Obo Ganesh Molsom no, Choudhukumrai kamini. Ang bono ang hand over khlainai. Tei go. Do. Arang thor. Go. Mo Molsom dophani tik do. Imo ha ke channel kon, 30 TV channel kon ha public ngai, luku ngai. Ang ke kon kon ha wngthun. Tunin ha poisa khrainen auni nini king pik tok. Auni 20 tarik jok pik nung te 20 tarik jero. Kai ngo gau 20 tarik jero no ket kai makhom 20 tarik kan thik exact 20 tarik kan sinin poisa heno bar tang thoi katinin namo ke channel kan jar poisa thun ngai poisa khrainen nini king pik. Do, je lukungwi wngchuk jora hinwi nwng pek tongna. Do, amo hanung bok imo chongani nomla, do. Nwng te. Nwng te. Ana nung hai bu kunau khom, wa ithai khai ming, baka na nala chawang ki nomla. Nung te kunau khom, le khai pri mujani kai phone. Kunu atum athu to, hat chong maru kate. Kunu joto khomnai khai ming, moja khomnai khai ming tini. Kunu khai omo na kha, na khai omo. Khani nang pe thai kat tinin. Achap ta nung te diba that to. Oh, achap, achap. Achap. Atum bale, atum bale mo na phone. Mi athai atum mobile le maka phone. Mobile le mak na? Mobile nai mak, mastor mobile ngai le maka phone to. Nung te, na po khom rohoi mak bong. Rohoi mak bong, je kaise no, je kaise no ta cha khoi mak bong, khai omo. Poisa khuri khamai, ram khamai jauta, hai khamai jauta. Bo ane lung khom nai mak me kate tok nung te, chap ta nung te. Dip ka that pik tok. Sun thai khoi ming, bwthai sun thai khoi mung. Nung te, mangan ta nung jika, inin kai na ipi yau tini, na mangan ta na na inu. Kalam uk, uk thai tinin. Mangan ta kai, kai ram ngai khom kai jor jauta. Je kaise no, je roi no khom kai roi pik ma. Kubrat kan kai si khom kai roi pik ma, thok kan kai si khom kai roi pik ma. Gori man hol tup ke pil tok mangan ta. Hoi thai khoi ming tinin ngan ta. Oto kwbang teka om ta nupang sinau ta jikrang mar jiket. Soi butui soi tirang nai mung, an tirang na an nai mung. Mikan to ni rol prol kete tu atum tak mai nar sem, aina sem jeu chin. Nung tengan kha kai ni kai sok tok muching o thu khom ha ima khai nung te. Amongan to, amongan to bwkana naki jong nuk kete tok. Amongan to bwkana naki chap nuk nak, nang nak hai inuk nang naki san nuk. Kunum temu kum uk thai tinin. Ni hai ngan lau nin ngan nang na chap nin nang na hai nin ngan. Bwkalu mu kum uk thai tinin bwkana naki san nuk tok. Ni sanu rming amo? Sanu rming bu Bharti. Bu Bharti. Jika mo tong ha Bharti. Class? Class 8. Class 8. Class 8. Aku majik mo jangan? Aku 14 bosor. 14 bosor. Class 8 apre na? Nau jilum ni nai? Luthum ka, luthum ka. Anu lukuta? Lu kami 7 bosor. Gema om tate? O, om ina, awa brai ta. Napangti? Napangti. Asam puila brai? Asam puila ba brai. Do. Imo ha je lukungoi ning ai atang miano rilo. Imo poisa dau, ning pek dau. Enta? Man. Moha poisa ning pek. Gudum, gudum ni nom, gudum sera ni nom. Gudum sera ni nom. Athaya do bai am sara athaya. Putan ta tana makana che jong kan. Chwng to birhi. Ekdom bwkte, ojimo okhau. Okhau bai, kena bai, bai. Kena to bego. Kusi ka jang kan to kena to bego. Doctor timing. Bisat borok. Itu. Khaban taku tibuk song, belai kheno kosto wngwi tongkha. Tan, tan bohok sotonjak tongkha. Ganesh Molsom ni bohok. Thangnai 11 tarik December ni salmari o phai phuru. Bini yakung tei bini yagrok ekdom chikon chikon. Pura ekdom chara hai, mane bekreng pura chajak obo hai. Mane akran walai ni bekreng hai tongkha. Ekdom chikon. Tamo hwnkhe yakung rok phuli paikha, yakung rok torsa paikha. Bohogo jaga kwrwi kha, bohogo chakliya. Tamo ba tong bisingo, tamo ba dajak tong. Bisingo tamo tong, twi de tong. Na twi nwngma rok de kwchai tongkha, na thangliya, na liver de nosto wngkha, na bui bai de khaijak mankha. Kun phan chakliya. Bohogo kun phan chakliya ni bagwi no bini yakung digi thangkha tabok khe yakung digi. Tabok yakung bwngkhang khe yak, yak thangsinai. Tabok khe yak, tabok yak khe tongkho, yak khe yak digi kasaya kho. Tabok khe yakung digi. Wngkha yakung rok thung phuli paikha yakung rok ekdom mayung yak, mayung ni yakung hai se wngsinai tabok khe tormani. Thung phuli paisinai. Phuliwi yakungo chakya hwnkhe yakung kongnwi tongmani. Oro jaga jaga kwrwi kha hwnkhe saka digi kasanai yago. Yago kaui, yago phano jaga kwrwi kha hwnkhe mwkhango se kasanai. Mwkhango bini bokhorok, bini bwkhang mo hai. Hwnkhe lukurok jara sinai nuknai, jara saimannai obo hai bemar hamya. O ani kokdukni bisingtwi no kwrwng mano, bor jaga hamno, bor jaga hamrwmano o Ganesh Molsomno. Omo hai kheno chwng teibo kwrwng kwrwng thaio chwng thangwi phunuknani bagwi chwng chaitongnai, chini Thirti TV ni mangpili bo nuknai. Hambai belai khe.